ole tunrum chu Hawaii thierkar intran dan le tlangkang chanchin tlang pui kan soidon ani amasa in Hawaii hi square km sing hi le sangria jathum som bathum ani a Mizoram ain square km sangsari janhi somthum pani velin azaw zoka mishing po an tamjok bok ani Hawaii thierkar mun pariat hi tlangkang atanga lopiang chuak ani a Hawaii thierkar hi tuifinriat plate hotspot atanga fluid lava puaka wanga lopiang chuak ani a chuan Mauna Loa le Kilawe ami angchi sil volcano lian tak zoya in her chuak asiama chung pe chu Hawaii minin tlang sei emo spewing ir chuak tina anga soifia ani a an culture lama omzia anei thu khle a an pat thian pele anen po anin zombok Hawaii a tlangkang te hi tuifinriat in nga na pher plate sa hotspot chuan leichung rila chirtui makma chu ati sausanga tlangkang achuak ta thin ani Hawaii a tlangkang te hi atlang puin sil volcano ani a tamtak hi chu fluid lava flows ani fluid lava flows omzia chu tlangkang atanga chirtui sa luang chuak angchi hi ani tin Hawaii thierkar chimchak lama om Mauna Loa hi khovela tlangkang lian ber ani a tuifinriat atangin km li point ni vela sang ani a Hawaii thierkar tiat vevel tuamtu Mauna Loa hi sil volcano ani a kumsang hazariat samli pathuma apuak masabera document thataka zia ani nuwa voithum vel zet apuak le a asamit caldera hi km thum bai km nga vel asei ni in metar za samriat vela thu ani etlangkang hi achangin athok chuak thut thina a caldera a tele asir lam fisar atanga puak chuak te aom thin kumsang zariat samriat pakhat khan tlangkang marchak lam sir atanga chirtui luang chuak chu hilo khopui pon lama aluta kumsang zakwa somnga khan tlangkang chimthlang lam khichat atanga tlangkang chirtui sa luang chuak chuan darkar thumpo tlinglawa tuifinriat athlenga darkar khata km kwa point thum vela thuizet aluang ani Mauna Loa a tlangkang puak nu berchu kum sangni somni panni khan ani a tlangkang nuwa lirnging athen nuwa ani tin Kilawe hi Mauna Loa khochak lama oma khovela tlangkang chakber nia ngai ani a Hawaii a tlangkang no pangber ani Hawaii thierkar khochak lam munjau tak ahuama tuipui atanga metar sangkhat janhi somnga vel sang ani sil volcano ani a summit caldera chu Mauna Loa angfel ani a ma se athuk tok lo hle tin Kilawe caldera chunga om halema uma u tlangkang khurhi tlangkang hlet active ber ani thunga kumsang zakwa somni pali khan halema uma u a hian vutle chirtui apuak chuaka kumsang zakwa somna pani khan khali chung zet apuaka anulama chuan Kilawe a puak chuak te hi tlangkang chimlama khichat reef zona athleng bera kumsang zakwa somriat pathum atang khan achun zom zelta a amhasaberin national park ramri a Kilawe caldera chimchak lama om pu o ven khurchuan lava tuikwa fit sangkha janga somli sang asiam chuak ani tuikwa tlang pui chu boruaka fit sangkha janga somli ani kum sanga zakwa somriat parukhan pu o chimchak lam km thum zeta hla kupayana ha hlethar lama ain sona chuta tang chuan aluang chunjom zela atopa chuan tuifinriat athlenga kumsanga zakwa somkwa khan tlangkang chirtui sa chuan kalapa na khopui hlui zong chu aphum pil veka kumsanga zakwa somkwa pani khan lava chu
pu u o o vena a in thak le a chu tatanga chirtui sa luang chuak chuan kum sang zakwa som ko pasari khan tui finriat a thlenga em som pakhat zeta sei ani he thil hi kum zawi som ni pakhat na tir lam thleng khan ala chhun zom zela kum sang ni som pariat khan is reef zone Fizer khi engmo zat a le a chu chuan chen na in atike soma chirtui le sulfur dioxide gas khu achuaka chumi puak pakhat chuan meal le vutam tak chu fit sing thum vel zeta sangin boruaka aphu chho ani tin Hawaii thliarkar national park a thil langsar dangte chu ka u thlerte ilawe mun pui rotui tlak du na mun lungpui danglam tak lava formation omna mun ani a thingle ka chat mun ramlo zau tak kumtenin rotui inches za millimeter sang ni le zanga vel atla a tin pak muna museum depo a oma kilawe chimthlang lama bat pak tia ko a ombok hei hi kilawe mun pui le mauna loa mun pui in kar ramlo zau tak ani a chuta chuan nung cha chi sang le native thing chi sang tam tak awma pak chunga hian tropical birds an tam hle a ramsa chi sang an lu tir to te chu hlei lamchi mongoose te ramtel le vokte va vu le va hrit le va hmim te anni khatichin kha ani e